Bo nos a yega aki ta centro di bario Seri Fortuna bon Seri Fortuna nobo aki ta Seri Papaya aki ta. Di bo ta hasi kinan? Bo ma bin ma bin spiona bosnan. Jazz Meets Cultures Festival, un meskla úniko di jazz ku ritmonan lokal manera tumba, tambú, seú i ritmo kombiná. Bon, mi por konta bo sigur ku e aña aki nos ta bayendo den un bon direkshon, mihó ku aña pasá. Para ku nos ta organisá Jazz Meets Cultures ku un meta, anto e meta ta pa tur e fondonan ku nos logra kolektá bai bèk den nos komunidat. Kon nos ta hasié? Dunando hóbennan. E oportunidat pa nan por sigui diferente les di músika. Esakinan ta siendo esaki maestro Dennis Alsa. Aña pasá nos a duna ocho hóben ke fondo nan rekoudá nos a duna ocho hóben i pa loke ta pinta e aña aki nos por bai hasi mucho mas pasobra kachinan ta bayendo hopi lié, sorprendentemente lié, foral awor aki ku nos ta den e dianan asina serka. E di tres edishon di Jazz Meets Cultures ta djasabra, promé di yüni, for di ocho or di anochi na Landhuis Brievengat. Nos a bai Aruba ku delegashon di CTB. Kaminda nos a bai promove Jazz Meets Cultures ku e pueblo Arubiano. Mi tin ku bisa masha great e reakshonnan ta na Aruba tambe pa loke ta trata Jazz Meets Cultures. Anto inana Dennis Alts a topa ku Niro i no ta Niro so nos tin di Aruba nos tin Rocco tambe ke men Dennis a topa ku ambos. Anto nan a ya nan a papia nan a kuminsá ku nan ensayonan kaba einan kon nan ta bai hinka e konsepto musikalmente den otro etsetera. Tishon tambe t'ei, Tishon tambe t'ei, Tishon, pero wak Tishon ta bai kanta Jazz Meets Culture ke men bo sa no verwagt ku hende ku kita men di lomba sunu ku kos di toh? Oya e idea ta si Paso o agora bo ne jazz ke men di de. No, e idea ta si ku e artista ta keda ku su kanshon original. Ok. Anto nos ta djis hinka e nos ta djis hinka e fushon di jazz aden. Pues e eigenlijk jazz ta musika improvisá. Pues e ora bo ta tende e kanshon di e artista mes anto bo ta tende e Jazz ku ta músika improvisá huntu kuné. Anto den e último siman e orinan e artistanan dje fokinan tambe ta bai te e orinan huntu ku esnan lokal pa kaba di kompletá e seri ku ya ta bezig ta ensayando kaba Sí, korekto. Ta asina ta ku un siman mas o ménos promé ku e evento nan ta bini Kòrsou pa tur preparashon, preparashon pa ensayonan ku tin ku tuma lugá, pa e fine touchnan ku ta nesesario. Anto pa dia un di yüni manera nos ta bisa na bon papiamentu na hisa buta. Entrada stipulá na 65 florin i ta obtenibel na 24 uur uit de muur, Bibib, Mensins Caminada, Van den Tweel, Fun Miles i tambe online na ticketscaribbean dot com. Pa VIP, yama 5 40 0 un djesun. Anto konta mi, kon bai ku e montuno den jazz ei? Masha masha dushi mes, un otro, mi ta sinti un otro sabor den den e asuntu di e montuno aki. Anto e flavor ku nan tin aki tambe ta uniko trobe. Otro anto ku un big band ku tin asina tantu bras, ku e sekshon di bras asina grandi, bo ta haña kompletamente un otro vibe trobe. Ok. Ta prome bia bo ta sigu aki? Prome bia ku ku big band? No, mi a kanta ku big band den pasado sigur sigur si. Ok. Ah, un montuno tambe? Montuno no. Ok, ke mi Otro canción. Esaki ta prome bia montuno ku big band. Anto nan a cambia e areglo un tiki, zodanig ku bo ta haña ta net tussenent di e oude montuno anto ku e innovatie. Dushi amo, ke men di dia prome di juni. Bon te kai. Mi tin ku bisa ku den son montuno aña pasá nos tabatin un hende hòmber, toevallig e nan ta bezig ta train awor aki. Anto e aña ki nos tin Ana Hiria, pero wow, e e cancion di ki di Ana Hiria e tin un e tin un cos cune verdad di sa budum budum masha dushi mes masha dushi mes anto e ora bo tene incorporacion e fusion e fusion di jazz hunto cune amazing pero mi no por descarta tambe Menasa Shaika Achatai nos cantador mayor na pia mes cu na pia mes den e fusion di jazz amazing shonan. Pues ta algo echt ku bo no por pèrdè. Mas ku 30 artista, 65 florin. Práktikamente bo no ta pagando ni dos florin pa artista. E di tres edishon di Jazz Meets Cultures ta djasabra, promé di yüni, for di ocho or di anochi na Landhuis Brievengat ku presentashon di diferente artista di renombre, tur akompañá pa Dennis Alse i Big Band. invitá pueblo di Kòrsou un bia mas den su totalidat. Mi ta hasié práktikamente tur dia. Esnan ku no ta sigui nos riba nos página di Facebook, Jazz Meets Cultures, sigui nos, bo ta haña tur informashon. Por ta bo a mira artistanan, no nòmber pasa, pero tur dia nos ta post uno pa bo mira riba real kada artista riba nan kurpa i loke nan ta bai presentá. Ta katedra di músika, nivel di músika ta artistanan riba nivel, anto mi ta kere nos ta kla, eigenlijk nos ta kla pa bai duna Kòrsou lo mehor de lo mehor. E aki Hopi un bia greto. mas. Un bia mas. Jazz Meets Cultures Festival, dia promé di yüni na Landhuis Brievengat.